Yho sisethukile bethunani sisigaxa esisive sithethwa nguMangwabe ngento eyathethwa nguMpumelelo. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So sikuthando nesithembu season 8 episode 14. Into yenzekayo ke tata Musamsele kuthetha noMangwabe uba emxela ngoba uza kwenza umsebenzi. Achaze ke uMangwabe uba hayi uyaqala uba bade babe invited kumsebenzi baxelwe namaxesha. Usually umsebenzi kuye kuchaza uba kwabakho umsebenzi. And the last time kwakwenziwa umsebenzi odibene noZenande kuxhelwa ibhokhwe ngenxa yento eyathethwa nguMpumelelo. Uthi ke uMangwabe kwafuneka kuxhelwe ibhokhwe le kushwelezwe kubantu abadala ngoba kwaye kwakho intlamba kwakho ukuthuka okwaye kwathukwa uZenande ngoba asingowapha kwaMseleku. Uthi lento ke yavela ngokuba babebheke elwandle and then ke kuhleliwe as a family. uMpumelelo ke afike agone uZenande abengathi uyamdlalisa uyeva, and then ke kokumdlalisa kwakhe athi uba kusawufuneka umamakho ephendulile uba ungowaphi ngoba ayikho intloko enje phako wabo, etsho kuba uZenande enenqentsu eliflat uyabo. So uthi ke wathi ke kwasingowapha kwabo. So ngoku uthi ke uMangwabe waqomba uyethuka ngoba ngoku uMpumelelo unomntana noTirelo and umntana wakhe noTirelo unelanqentsu liflat lifana neliya likaZenande. And ke uthi zange aze kuye afike athi hayi mama ndicela uxolo ngoba naku nam umntanam inqentsu lakhe liflat njengoba ndandisithi nje uZenande ayingowasekhaya ngenxa yoba enelanqentsu. Basically uthi kaloku uMangwabe watshita kutatakhe. Ayiyona into benodlala ngayo leyo ngoba uMangwabe utshatile notatakhe ungumntana. uMpumelelo akanodlala ngento engolo hlobo. So ke sana kwenziwa lo msebenzi kushwelezwa loo nto leyo. Siyaqala uyiva bethuna beku-last week uMpumelelo ke phofu ekwathetha into nayo edelelayo esileyo esithi akho kuzoviwa ngamntu phako wabo bazazithathela ii-decisions xa kuthethwa ngento. Umayeni echaza uba uMacele ingathi unayo isikhalazo ngalani uba uMpumelelo ezawunikwa umzi lungukhaya khulu phaa. But ke uMacele yena wayesithi kufuneka azifunele isite because ke utata Musamsele kuye setshile uba uzayinika uMpumelelo. So xa ibeka ke loo nto leyo umayeni uMpumelelo uthi yena asoze kuviwe ngamntu kokwabo phaa ngabo baza kwenza ii-decisions. Khanikenisho uba nicinga ntoni nina ngayo yonke le nto and ngale nto uMpumelelo wathi umntana kaMangwabe ayingowapha kowabo. uMamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.